Hail. Cynnydd sy'r dy le sy'r e ffôn? Chwma go corca. Y corci? Cymryd y gorci? Chwma go teach mentyn yng Ngwal Mair. Ta sy'n y coni ac yn y ffarigr. O, go Helen. Sgyddi mar fi'n amser? Fi'n amser yr aws. Fi'n grin y tan o fy'n chaici sy'r fad. Sgyddi mar a gaisio fan Tom? Wel, fi mysio snof gach la. Chw dad y gys gyda cwplwyr. Sgyddi fi o'r siŵl ag dy ieher o gliam? Ia, ca liam o'ch ydam a ffech yn telefis. Tan o dan. This goes through twice. Cynnydd sy'r dy le sy'r e ffôn? Chwma go corca. Y corci? Cymryd y gorci? Chwma go teach mentyn yng Ngwal Mair. Ta sy'n y coni ac yn y ffarigr. O, go Helen. Sgyddi mar fi'n amser? Fi'n amser yr aws. Fi'n grin y tan o fy'n chaici sy'r fad. Sgyddi mar a gaisio fan Tom? Wel, fi mysio snof gach la. Chw dad y gys gyda cwplwyr. Sgyddi fi o'r siŵl ag dy ieher o gliam? Ia, ca liam o'ch ydam a ffech yn telefis. Tan o dan. Good expression on Ramadan. Cora y do. En ystw eich trina. Cynhadwr syr ymniela. Chwma galia. A capel y chwaith be? Ni hamos. Chwma chwig ostan ma. Ah, Sia, fi grili abos yn ostan agos fi me glai ffwy gachlo. rwy'n amser gydol yma sy'n. O ni robi siag holan. Fi me gymryd galf o waid yn gohi. Yn rwy'n ys. Na'r yma twyliad ag yr bi. Ni rimar. Fi cwrt liad o gan carclior ach ni wac me leis. Cydym ar fi moch yr yn os na. Wel, fi yn ffôl ti o'r andes ach fi yn banistio groma. En ystw eich trina. Cynhadwr syr ymniela. Chwma galia. A capel y chwaith be? Ni hamos. Chwma chwig ostan ma. Ah, Sia, fi grili abos yn ostan agos fi me glai ffwy gachlo. rwy'n amser gydol yma sy'n. O ni robi siag holan. Fi me gymryd galf o waid yn gohi. Yn rwy'n ys. Na'r yma twyliad ag yr bi. Ni rimar. Fi cwrt liad o gan carclior ach ni wac me leis. Cydym ar fi moch yr yn os na. Wel, fi yn ffôl ti o'r andes ach fi yn banistio groma. Alright. Be eich sos again, Marsh. A little break.